Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sehat selalu untuk kita semuanya. Dan malam hari ini, di video kali ini juga Alhamdulillah bisa menikmati satu porsi bakso yang ada di Sambut, Kalimantan Tengah. Karena pas banget nih cuaca lagi hujan, Alhamdulillah bisa menikmati satu porsi bakso ya. Monggo yang belum makan malam pada malam hari ini, monggo yang belum makan. Semoga dulurku semuanya selalu sehat selalu ya. Dan cuaca malam ini pas banget lagi hujan, ditemani satu porsi bakso yang sangat mantap jiwa ini. Oke, segitu dulu untuk video kali ini. Sekali lagi saya selalu minta semuanya. Saya mau melanjutkan makan bakso yang ada di hadapan saya ini dulu, melanjutkan makan ya. Oke, terima kasih semuanya. Sehat selalu untuk semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum